Iri ndoiri. Ah, kodwa sure. Imanyasha. Gold. Manyasha, unonditambirawo kana achisvika mani. Iwo maIndia unongosirira maIndia every day. Manje zigqoko zitsvabhene kangaka kusesele. Oh, aiwa. Handiwongonditi ndiende kunotsvaga Lezi zigqoko gauni. eziningi bakithi angizidingi lezi. Kunotsvaga gauni, ndashaya gauni ni ndazongotenga idzo Ah, dzewhite. mina ngithe uyedinga like ngikhuluma ngesigqoko somtshato esikamakoti esi-white. Ngithe mina udinga esile emkhono. Oh, eh, ndozvandiri kutaura kuti ah, gauni ranga richidhura manyasha. $400 Ah, gauni. we, ibambe lapho, ibambe lapho. So ubuyithole izigqoko lezi uthi uzonginika ukuthi ngiyenze njani? Handiti andi pamuchato panongodiwa Ngumtshado, for goodness sake. Sanyasha, ngumtshado. Chero dzewhite mayasha dzinoita. White wedding ngigqoke lokho. Khathi Ayise yazi white here iyi? Hayi, yazi indaba yakho ani. So uyehluleka ukundingela nje a simple way yokuthi ungiyale. Mayasha- Lokhu kunyala lokho. Unodiwa kudhipisa, Hayi. unomira kudhipisa mayasha. Awusukutshela ukuthi manje Panongodiwa Ngicela ukubona- iwhite. Hayi, ah, awusukutshela ukuthi wena ubuyithola isigqoko uthi ngizokhetha isigqoko somtshato yi-white. Serious, yi-white. Ngigqoke emtshadweni sitshade sanyasha. Yizi isigqoko zomtshado lezi. Ah, wena- Ndere white. Uyangitshela kahle sanyasha ukuthi nani angisakufuni nanyasha, ngikhathele nguwe. Ngoba khanya ngani ubuzama ukudinga indlela yokuthi ungahlukana njani lana. Hayi, uyitholile mkami. Kodwa inebhedu. Yabona nani? Ngicela ungiphumele. Ubisele Problem, you izigqoko don't lezi lapho appreciate. sithethe khona. Vele Wawufuna angi-appreciate kuramba. nonsense. Asokunje wena uhamba wandingela izigqoko usithi usuzongiphambanisa. Khathesi ngifuna ukubukela i-live show yami wena ungiphathele izigqoko zakho uzontshela ngigqoke wena kade ukwanile kahle kahle wena. Wako lapha kule ngqondo la wake wabona umuntu ogqoke isigqoko esiyipink emtshadweni. Kusakwana. Wake wahlangana lo makoti ogqoke isigqoko esiyipink yini? Wake wahlangana laye? Manje uchadzipfeka. Ina handichambodzokerei unotenga dzimwe. Kana zvakadaro Never. handichati. Never. All right, asichati. Hawu, yebana, anti vele ubuve ungafuni ukuthi sichate. Ah, Mayasha, iwe unodiwa kuti kudhipisa wakutondiudza kusakwana ini ndaita favor yekutsvagira madrezi 2, madrezi 3. Ah,